Fai lì, fai lì, fai lì, fai lì, fai lì. Fai lì, fai lì, fai lì. Fai lì, fai lì, fai lì, fai lì. Fai lì, fai lì, fai lì, fai lì, fai lì. Fai lì, fai lì, fai lì, fai lì. Fai lì, fai lì, fai lì. Fai lì, fai lì.